Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'ruf. Jamaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pagi hari ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk sama-sama menghirup udara dunia sehingga kita juga masih berkesempatan untuk bersujud bersimpuh kepadanya semoga apa yang kita lakukan eh, sudah sholat semalam suntuk. kemudian juga insya Allah tadi kita melaksanakan sholat qoblia subuh semoga dapat meraih kebaikan pahala yang lebih baik dari dunia dan seisi Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah pada dunia kita Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada keluarga para sahabat dan penitia hingga akhir. Bapak Ibu rohimakumullah. Eh, sebelum eh, kita melangkah kepada eh, acara berikutnya bahwa ini adalah request <tuh> request pribadi bahwa untuk memberikan kesempatan. Oleh karena itu kita juga tidak bisa menolaknya ya. Yaitu e, pada Bapak Imam mau siap nggak segera? <laughs> karena beliau ya meminta sendiri, makanya kita berikan kesempatan. <coughs> e, baik apa yang akan beliau sampaikan kita sama-sama untuk e, bisa menyimaknya mudah-mudahan eh uh, ada manfaat untuk kita semua. Baiklah, terima kasih pada ketua lain waktu. Belajar saya. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والشكر لله والتقوى وبه نستعين الدنيا الثاني والصلاة والسلام والعلي وصحبه اجمعين ابدا أشهد أن لا إله إلا الله وهداه لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وهداه لا شريك له وقال تعالى في الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر والفتح فرأت النجد تقول فسد يملي إنه كان توابا Sadaq Allah Para jemaah yang dimuliakan oleh Alhamdulillah, mari kita bersyukur kepada Ilahi rabi atas segala nikmat. iman, nikmat Islam menjadikan iman, iman insan dan sehat walafiat yang semangat. Dan bersalawatlah kepada jujurnan dan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berserta keluarga dan sahabat sampai mengikut dari jamaah. Pada para jamaah saya akan juga menguatkan dawa mudah-mudahan dawa itu adalah untuk mengingatkan diri saya menyampaikan dan mengakal apa yang saya dan tadi saya bacakan surat apa tadi ya? Surat Nasri, Nasri ya? Kalau surat ke-110 ayatnya ada tiga. Dengan, yang artinya apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan. melihatlah orang melihat agama, agama, agama Allah. Dan bertasbihlah, berpujilah kepada Allah dan memohon kepadanya Allah. Ia mengampuni segala dosa. Doa ayat. Ini saya coba akan mudah-mudahan ini ya. Sesuai dengan apa ya kita kan sudah diberi sehat ya, agar ya. Diberi nikmat, diberi umur, diberi waktu. Ya, itu suatu penuh. Apalagi kita diberi apa kehidupan yang baik. Maka dengan itu kita dijadikan amal yang baik untuk menjadi kemenangan. Nah, kita kita berdiri Allah harusnya kita kan agama Islam. Kalau kita ingat surat uh, Al Imran surat ke-85 nah, yang artinya siapa siapa yang memilih agama selain Allah Allah akan tidak menerima dan Ruh akan menjadi dan di ayat ke-19 juga bahwa agama yang disebut agama, ia, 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 syambung, agama bimaham, masyadil, baktuh, dia, ya, ya, yaitu Islam. Kalau kita ingat sejarah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waktu dia menjalankan haji wada yaitu haji yang berpidato dengan ya, para muslimin. itu tahun ada tahun dapat belas kalau salah ya <tuh>, itu turunlah firman Allah firman yang terakhir kepada yang artinya telah hari ini telah kesempurnakan agama untuk telah sempurnakan agama untuk, dan telah Kuberikan nikmat anak untuk dan agama Islam menjadi ridho untuk jadi itu Allah memberi kesempatan kepada kita Alhamdulillah ya sampai sekarang ini mudah-mudahan kita bertahan ya bukan kita dengan ibadah sebaik apalagi kalau diberi nikmat kita harus bersyukur Itulah tujuan. Apalagi kita sudah apa? melewati bulan Ramadan, bulan suci, bulan apa? Berkah, bulan al Quran. Kita tidak Yaitu ada perintah dari Allah. Ya Ayah, amanu kutiba ya, ala ya. kutiba ala ladinah minqah. la lakum tatakun dan yang satu kun ya ayuhan nasbudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablik La'allakum lakum yang artinya hai orang beriman berpuasalah mana seperti orang-orang yang dulu agar memberikan takwa dan bersujudlah kepada Allah yang telah menciptakan kamu sebelum kamu. Nah di sini Allah memerintahkan puasa. Puasa itu menjadikan, menjadikan orang sabar. Kalau orang mu, puasa tentu akan menjadikan orang sabar. Ya. Dan kita bersujud kepada Allah. Kenapa? Karena Allah semua menciptakan apa itu adalah hal. Jadi kita harus selalu. Ya. Dan sebenarnya kita akan apa bulan bulan apa bulan raya seperti saya itu ya ya so, bulan haji nah, itu juga apa surat apa al-kausar yang berbunyi hulbilah syaitan inna atane kalkausar pasal di rapi kawalhar inna syariat nah, sesungguhnya kami telah memberikan nikmat yang banyak dan dirikan salat dan berkurban. Orang yang mesti Muhammad itulah yang terpuji. Kita jadi manusia jangan sampai terputus. Harus kita Apalagi kita ingat kepada apa? Inna lillahi wa inna illahi rahimun. Sesungguhnya kita milik Allah dan kembali dan kita ingat apa kita manusia diturunkan oleh Allah dengan sebaik-baiknya manusia ya manusia itu bisa jatuh akan menjadi terbawa siapa dari makhluk-makhluk yang terbawa kecuali nah, kalau orang itu beriman ya jadi manusia itu harus dijadikan hawa Allah dijadikan halim Maka dengan itu, sebelum kita kembali kepada Allah, sebelum kita dipanggil Allah, karena kita manusia itu akan mati. Ya, tidak apa? Tapi menawar semua akan mati. Ya, jangan kan benda-benda yang lain juga bisa. Maka kita harus, kita sebelum kembali kepada Allah, sebelum kita dicap Allah, marilah kita beribadah. Dengan ibadah cara bagaimana? Istiqamah. terus menerus ya selama kita masih hidup. Dua, mahabbah dengan kecintaan. Kalau ibadah dengan kecintaan, insya Allah kita akan menjadi semangat dan selalu berikhlas. Ya, kita harus menjadi apa? Naswa bersungguh-sungguh. Kalau kita ibadah, insya Allah ibadah kita akan diterima. Dan kita harus menjadi mula sabar, harus betul-betul sampai di mana kita ini berada. Apa? Apakah kita umur sudah tua? Harus bagaimana? Apa kita akan lebih baik daripada yang hari ini? Ya, ya. mula itulah yang dibutuh. Oh, Jadi kita harus beribadah. Apa? menunjukkan kona'ah. Kona'ah itu apa adanya? Kita keadaan. Kena kebadan susah atau kebadan sakit. Kebadan sakit. Apa adanya? Kita terus beribadah. Baik. Agar kita menjadi tenang. sakinah, menjadikan satu tempat wadah menjadikan mudah-mudahan menjadi ahlak yang mukarimah, alak yang timawa, yaitu ahlak yang terha baik terhadap Allah, terhadap manusia. Jadi manusia itu sebetulnya haruslah belajar sehat, jangan belajar sakit. Kalau belajar sakit Kapan sehat. Ya memang kalau, se kalau sakit dibuat buat itu namanya belajar sakit. Tapi kalau sehat Ya, ketentuan adalah itu sudah kan ada orang jangan sampai kita. malah kita harus sehat ah kita mau sakit kalau kira-kira kita bisa berangkatlah kalau kita masih daya apa yang kita Mudah jadi kita itu harus sehat sehat itu ibadah ya salat itu ibadah sodako jadi ibadah, sahabat jadi ibadah, ya, dan sahabat jadi ibadah. Karena sederhana, ya? kan kita bisa berkumpul sama ya, ya. Tidak mungkin kita dapat sama tidak ya? kalau tidak salat mengaji. Mana mungkin kita dapat menipu kebaikan kalau tidak ibadah mana mungkin kita dapat pahala kalau tidak berbuat kebaikan mana mungkin kita dapat sahabat Rasulullah kalau tidak bersalawat mana mungkin kita bisa bersama antara kawan kalau tidak salat bersama makanya keuntungan salat bersama selain kita apa pahala Nah, mungkin saya itu yang saya bisa sampaikan. Dan saya terakhir aja ya. Mudah-mudahan, ibu-ibu, bapak, jangan lupa kalau subuh itu ya. Doa. Doanya begini. Harus diingat tuh. Allahumma ini al-usufa. Allahumma ini as'aluka iman wafi'at. Wa rizqan Wa amalan tawfabat. Ya Allah, mohon. Ini Apa? Ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Itu mungkin saya bisa. Itu harus ditambah lagi. Allahumma firli warhamni wa tupala balik. Ya Allahumma firli warhamni wa tupala balik. Ya Allah ampunlah dan ampunlah kedua. Itu harus. Yang kita harus bisa mengobatin diri. Bagaimana? Bismillah, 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 A'udzubillah, wa kudusisi wa, ajiru wa ajiru. Jadi kita mengucapkan Allah, Bismillah tiga kali dan kita mengucapkan berlindung kepada Allah dan kita menyadari ketentuan Allah, kita terkadang kesalahan, kita harus dibayar. Barangkali itu yang saya dan mohon maaf bila ada kekeluaran kesalahan, malam-malam saya sudah karena kadang lupa kecil. Terima kasih atas wabir taufiq wa Wassalamualaikum wa wa warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Iim yang sudah berbagi kepada kita. <tuh> Jadi pada intinya bahwa surat Al-Hasr itu apa namanya cerita dari putu Mekah ya jadi penaklukan Mekah oleh Rasulullah kembali bahwa setelah Mekah itu menjadi ke, dikuasai oleh uh, Muslim dari Madinah maka banyak di situ orang-orang berbondong-bondong ikut masuk Muslim di situ kemudian juga bagaimana uh, orang untuk bisa uh, lebih fokus lagi karena ternyata agama Islam adalah agama yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita akan beramal? Maka tentu adalah dasarnya karena Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini sebagian dari apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW sehingga kita kelak mendapatkan syafaat dari beliau. Bapak Ibu rahimakumullah, ternyata kalau kita ada satu kajian lagi syafaat itu tidak hanya dari ini, dari teman, dari teman, dari ustadz, dari ini gitu ya, bahwa suatu ketika nanti di surga, yang mana ini teman saya dulu mengajian di al islah dulu sama-sama pengajian anu, jadi itu adalah bagian dari e, apa hubungan kita dengan sesama ya, oleh karena itu jangan diabaikan ini karena tadi disebutkan e, solat berjamaah adalah banyak manfaatnya sehingga itu bagian dari kehidupan kita untuk sama saling-saling apa memberikan syafaat kepada teman, kepada saudara, kepada ini yang boleh jadi uh, di hari Yaumul Kiamat itu kata, saya udah ada di sini, kok saya dulu sama-sama ngaji di sana dengan si pulang, di mana sekarang? Kalau kata Allah, siapa namanya, sebutin, terus silahkan cari Nah, Insyaallah nanti kita sama-sama di surganya Allah bersama-sama, ya. Jadi demikian eh, apa namanya yang disampaikan oleh eh, Pak Im untuk sebenarnya ini adalah eh, apa namanya gambaran bahwa ini eh, untuk apa namanya memberikan satu apa apa kiat ya bagi yang lebih muda ya karena ini sudah berumur berapa tahun. Tapi dia masih sebenarnya mungkin menyampaikan. Cuma di memorimnya ada, cuma keluarnya itu enggak ini. Nah sekarang bagian bapak-bapak nih yang masih muda ini nanti giliran ya untuk bisa bicara menyampaikan sesuatu kepada kita yang berbagi kepada kita semua itu. Itu adalah sebagai spirit ya, merupakan spirit dari Pak Im ini sebenarnya gitu. Jadi jangan jangan dianggap ini karena dia sebenarnya spirit untuk kita. Baik ibu-ibu maupun ini gitu ya, sampaikan. Sampaikan dariku walaupun satu ayat. Bali nih walau ayah. Sampaikan dariku walaupun satu ayat gitu ya. Itu spiritnya supaya ini. Buktinya apa? Ini di memorinya banyak ini. Dulu-dulu begitu. Cuma untuk mengeluarkan ini sekarang karena keterbatasan uh, mungkin dari ini usia sehingga kurang ini jadi mohon dimaklumi ya itu sekira itu saja uh, yang perlu kami sampaikan dan uh, pada bapak ibu yang telah berbagi pada uh, pagi hari ini kami sampaikan jojaku maulah kasiron mudah-mudahan keberkahan Pak uh, apa dari ibu bapak pribadi dan keluarga mudah-mudahan apa barokahnya kita kepada kita semua yang ikut menikmatinya. Sekira itu saja subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu warahmatullahi wabarakatuh. Terima <tuk>